Ростелеком компани те акӑ хӗллехи Олимп вӑййисене халалласа Чӑваш Республикинчи ҫамрӑк спортсменсем валли акци йӗркелерӗ. Малалла кун пирки тӗплӗнрех. Ростелеком компани пӗлтӗр те спорт шкулӗнче вӗренекен ачасем валли хӗллехи Олимп старчӗ акци ирттернӗччӗ. Ун чухне ҫамрӑксем пӑр ҫинче конькипе ӑмӑртмалла ярӑнчӗҫ. Хальхинче йӗркелӳҫӗсем ачасене Тихонов ячӗллӗ спорт шкулӗнче пуҫтарчӗҫ. Йӗлтӗрпе ярӑнакан, ишекен тата кӗрешекен ҫамрӑк спортсменсем хӗллехи вӑйӑсене хутшӑнма хатӗр. Ӑмӑрту пуҫланиччен Универсиадӑри икӗ хут бронза ҫӗнсе илнӗ биатлонист Татьяна Семенова хавхалантару сӑмахӗсене каларӗ. Вӑл ҫак хӗллехи стартӑн уссине курасшӑн. Савӑнӑҫлӑ уяв ҫеҫ ан пултӑр вӑл, кашни ҫамрӑк спортсменӑн ӑсталӑхне тата тепӗр шая ҫӗклеме пулӑштӑр. Вӑйӑ йӗркине пӗлтерсен кашни ушкӑн хӑйӗнпе паллаштарчӗ. Унтан пурте пӗрле масс-старта хутшӑнчӗҫ. Ачасен савӑнӑҫлӑ йӑл-куллине пула-тӑр ҫанталӑк та хӗвеллӗ пулчӗ. Пӗчӗк спортсменсемшӗн аслисем те хӗпӗртерӗҫ. Журналистсем, тухтӑрсем, йӗркелӳҫӗсем пурте чунӗсене парса йӗлтӗр ҫинче чупакансене хавхалантарса тӑчӗҫ. Олимп вӑййисен программи ҫав тери пуян. Ҫакна шута илсе йӗлтӗрсене хывнӑ хыҫҫӑн спортсменсем тепӗр тупӑшӑва васкарӗҫ. Скелетон мар пулин те ҫунашкасемпе хаваспах ярӑнчӗҫ вӗсем. Керлинг пирки те манмарӗҫ. Ку ҫеҫ те мар. Ачасем аслашшӗ-асламӑшӗ вылянӑ хӗллехи вӑйӑсене те аса илчӗҫ. Кӑҫатӑ ывӑтасси тата вӗрен туртасси пурне те илӗртрӗ. Тинех чи хавхалануллӑ самант ҫитрӗ. Ростелеком компани ӗҫченӗсем хӗллехи Олимп старчӗсен чи вӑйлӑ спортсменӗсене палӑртрӗҫ. Анчах ыттисем те ҫӗнтерейменшӗн кулянмарӗҫ. Вӗсем валли те Ростелеком ятарлӑ парнесем хатӗрленӗ, Сочири Олимп вӑййисен талисманӗсене пачӗҫ. Республика кӑларӑм валли Светлана Рекимова, Дарина Игнатьева, Александр Петров.